17 шықәса раахыс Гагратәи аԥҟьаҭасратә дәаҟны имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи атурнир «Большая абхазская шляпа». Уи аиҿкааҩ хадас дамоуп Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума адепутат, ауаажәларратә усзуҩ Константин Затулин. Иара иажәақәа рыла, атрадицианы иаԥырҵеит есышықәса аиааира амш аҳаҭыр азы амҩаԥгара. Сынтәа атурнир иалахәуп Москвеи, Шәачеи, Севастополи, Тольиаттии, Ростови, Камчаткеи уҳәа рҟынтә 46-ҩык аԥҟьаҭтә спорт абзиабаҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ԥшьҩык аԥырҩцәа, акосмонавтцәа, жәлар рартистцәа, адепутатцәа, иара убас Аԥснытәи аԥҟьаҭасцәагьы. Ари атурнир Урыстәылагьы имҩаԥаҳгартә еиԥш алшара ҳамоуп, аха ҳара бзиа иаҳбо Аԥсны ԥшӡа ҳаԥсахуам. 17 шықәса раԥхьа Владислав Арӡынба ихаан зышьаҭа аркыз ақьабз иацҵо иааҳгоит. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп адгылара азҭо зегьы, Аԥсны Ахадара раԥхьа иргыланы. Игәашәҭазаргьы ҟалап, имԥсахкәа атурнир алозунггьы «Россия, Абхазия, две страны, один народ» ашықәсқәа иргәылсны ишаауа ҳәа азгәеиҭеит атурнир аиҿкааҩ. Константин Затулин иажәақәа рыла, атурнир аиҿкааҩцәа иреиуоуп Урыстәылатәи аԥҟьаҭасратә клуб «Большая шляпа», аԥырҩцәеи акосмонавтцәеи рыԥҟьаҭасратә клуб, иара дызхагылоу СНГ атәылақәа ринститут. Есышықәса атурнир агеографиа аҽарҭбаауеит. Аполитика аҭагылазаашьа ихы иархәаны аԥсуа жәлар аиааира 25 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит атәыла хәыҷы шәҭык акаҷларц. Аԥсны аԥҟьаҭасразы Афедерациа ахада Ҭамаз Абӷаџьаа иҳаилиркааит Гагратәи аԥҟьаҭасратә дәы еиднакылаз ари аспорт хкы абзиабаҩцәа рыбжьара ишиз аиҩызара. Уи аҵак ду амоуп аиҳәынҭқаррак ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы, избанзар, атурнир «Большая абхазская шляпа» иалахәу ҳаҭыр змоу, зажәа акраҵанакуа аурыс ҳәынҭқарра амаҵ азызуа роуп.